So ke nansi i-live kaTirelo ethetha nge-relationship yakhe noMpumelelo nange-dating experience yakhe. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Khanikhe nimamele ke apha le clip and then sabuya sigqibezele i-video. Yes guys, awuthi nginixoleni. I think mhlawumbe ngiyizidom kanje because I don't know, like my dating game is not that broad. Like I can feel like like in my can feel like I so jolly enough. Cause the last time I jola, nearly high school, Limshmani one, and then I met this one. Yeah, but so I can experience yam jolo, man. Yeah, I can experience yam jolo, guys. I'd rather stick to Bubes. The streets are cold. And Umoshiri Wangajon, now you stuck near Bubes. Am I really stuck though, guys? So do you still want to experience or uphelele where you are right now? I don't think I'd ever date again. God forbid my relationship ends. I don't think I don't think Kajola happy, guys. Kotamayano yo guys yo Kotamayano kitlamile ke motlwaele motho o yo no ayingasikhonya. So ke njengoba nimvutirelo uyachaza uba uMpumelelo yi-boyfriend yakhe yesibini, akana experience ingako ngomdyolo. Abantu bathi yo awuna experience and then ngoku ustuck kunye neBhubesi. Uthi yena hayi guys ndi-stuck na cause abantu bambona ngongathi ustuck kunye noMpumelelo, but uthi ke yena ke akaziboni eba nomnye umntu xa enohlukana noMpumelelo phofu emncinci kangaka. Bambuza ke abanye kwi-Q&A ebenzile izolo ku-Instagram uba wakhe watshita na yena, wathi uTirelo hayi. So ke uTirelo uthi akaziboni ephinda edata emveni koMpumelelo. Abanye abantu ke babe besithi yo hayi kodwa like you deserve umfana oright, iwesi ke usitsho uba awuna experience ingako, because I'm sure that relationship yakhe yase high school wethu it was just uthando lase high school, nothing serious. So basically ke bathi awukawuva kakuhle umdyolo because uthe udyola serious wabe sowungena kwisithembu somdyolo. Babuzile ke abanye nemibuzo yoba sedibene amahle injani relationship yabo, uMpumelelo seyiloko wabuyobhatala ilobola. Wachaza ke nakuTirelo uba they must tune in kuMzansi Magic Channel 161 babukele izingane zesithembu on Sunday at 7 o'clock. Anyways, khanikhe nisho ke nani nicinga ntoni ngento uTirelo esithi akaziboni ethandana nomnye umntu? Oh, nomtiritiri ubomi bude sana lam, usemncinci kakhulu. Buza kuthi nangona ke indlela zethu singabantu zingafani, kodwa ke good luck with everything. Mamgobhozi uyabulela ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.